Late nambat 45. Kumpi mopina pawila. Tang khatna. Thubul hoih khat tawh keima lungsim hong kidimlet in. Ka late kumpipa tungah ka sak a, ka lei in lai theipa laikung tawh kibang hi. Tang nihna. Mihing tate lakah nung nangmah na hoih pen a, thugen siamin na kamkhum zungzung. Tua ahih ciangin Pasian in nang thupha hong pia tawntung hi. Tang thumna. Vanglian pen Pa aw, na minthanna le na letna tawh na namsau kuah in. Tang lina. Thumaanna a om nading le thumaan hu dingin na min letna tawh gualzo in hong pusuak inla. Dipkuathuai ahi nate na taklam khut nangmah kihilhsak in. Tang ngana. Kumpipa galte lutang tungah na thaltang hiamte lut a, mihing na mite na nuai-ah puk uh hi. Tang gukna. Na kumpi tokhum siangtho kip tawntung hi. Na kumpi ciangkhut in thumaanna ciangkhut hi a. Tang sagihna. Thumaanna deihin gitlohna na mudah hi. Tua ahih ciangin Pasian ahi nangmah Pasian in na gualpihte tungah kikhaito in lungdamna sathau tawh nang hong nih zo a. Tang giatna. Na puantualpi Meriah paknamtui, Arrow paknamtui le salsing nam tuamtuamte namtuite a nam hi. Saiha tawh a kibawl innpite panin khausai lasaknate in nang hong lungdamsak in. Tang kuana. Kumpite tanute numei uliante lakah om a, na taklamah Ophir ngam khamte tawh kizemin kumpinu a ding hi. Tang 10na. Ka tanu aw, ngai in, ngaihsun inla na bil hong ngat in. Nangma mite le na behte mangngilh in. Tang 11na. Kumpipa in na melhoihna deih ding hi. Na topa ahi ahih ciangin ama mai-ah kun in. Tang 12na le 13na. Mihau pente ahi Tarshish mite in na manpha namkim letsong tawh nang hong maivil ding uh hi. Kumpi tanu na inn deih sungah kham kigan puantualpi tawh kizem a. Tang 14na. Mel tuamtuam a nei puantualpite silhin mihon kigual diudeute lakah a kituahpih nungakte le amah a khate tawh kumpipa kiangah kipaipih hi. Tang 15na. Kumpipa inn ah a tun ciangun lungdamna le nuamna tawh amaute kitunpih hi. Tang 16na. Na pate tang dingin na tapate hi ding a, nangmah in leitung khempeuh ah amaute ulian na suaksak ding hi. Tang 17na, keimah in khang tawntungin nangma min ka kiphawksak ding hi. Tua ahih ciangin mite in nang hong phat gige ding uh hi. Late nambat 45, tang 6 pan tang 7. Na kumpi tokhum siangtho kip tawntung hi. Hih a neu nih sunga thu pen Jesu Khrist in leitung tangtungsak hi. Hebru laingilhpa in hih a neu nih pen Khrist nasepnate tawh bulh hi. Hebru lian 1 a neu 8. Khatna, Khrist ukna in a tawntung hi ding hi. Mangmuhna lian 1 a neu 6. Messiah kumpipa pen Pasian hi ci-in 45:6 sungah gen a, nangmah Pasian, tua in Pa cihna tawh a kilamdangin gen hi. Tang 7na, thuciam thak hilhna tawh kituak, a kithutuak in Khrist le Pa Pasian pen Pasian kici tuak hi. Nihna, hih Late in Khrist pianzia bulpi pen itna le muhdahna tawh genkak hi. Ena, amah in itna deihin tua in ama kumpi gam hong langsak hi. Na deihna bangin sem dingin hong kipai ka hi hi, ci hi. Hebru a lian 10 a neu 7. Amah in a Pa thu a manna ah nuamsa hi. Amah in itna le dikna a deih mahmahna kilangkhia tawntung hi. Efesian a lian 5 a neu 26, Hebru a lian 13 a neu 12. Bina, dikna a deih mahmah bang lianin gitlohna mudah mahmah hi. Bang hang, bang tawh kibang hiam cihleh, singlamteh ah siatna gitlohnate susia-in sihpih a, ama mite mawhnate panin gumkhia hi. Mate a lian 1 a neu 21. Leitungah mawhnate siatna bawl khang mite, Mate a lian 12 a neu 31. Dik lohna tawh Satan ukcipnate, Marku a lian 1 a neu 34 pan 39. Thu um mite tungah zulhtatnate, Mate a lian 23, khempeuh langpan den hi. Ni tawp ni ciangin dikna tawh amah kumpi gam leitungah hong phut ding hi. Mangmuhna lian 19:22. Thumna, Khrist in dikna deihin siatna a muhdah manin Pasian in sathau nilhin na khempeuh tungah koih sang hi. Hih sathau nilhna hangin minam minthanna, thupha tawh kidimna, thuneihnate Pasian in pia hi. Lungdamna sathau a ci-in Kha Siangtho tawh sathau nilhna a genna ahi hi. Mate a lian 3 a neu 16 pan 17, Galati a lian 5 a neu 22 pan 23, Hebru lian 1 a neu 9. Hilhcianna tom sim in. Lina, tua mah bangin Khrist nei dikna i neih hun ciangin Pasian tate tungah Kha Siangtho a dim letin hong kibua ding hi. Tua banah kha lam makaih dingte in Khrist mah bangin dikna deihin siatna a nial mite hi ding hi. Timote masa lian 3 a neu 1 pan 7.